Kõik sai alguse tegelikult sellest, et ma tahtsin enda jaoks sellist lahjemat, tervislikumat torti, mida ma võiks mitu tükki süüa, sest magus mulle meeldis. Keeramine ja täidisepanek ja karpipanek ja see on kõik nii, et see, eks ikka uus inimene ei tule ja ei pane nii nagu peab veel. Tööröövikud. Pühapäeval kell 12:00 Eesti Televisioonis.